Una, ako kapangayo ka nga pasalamat sa aton nga government, provincial government sa proyekto ang itugro niya kalaken nga manpower development center nga magamit naman sa amon nga mga farmers association, sa amon senior citizen kag sa iban pang organisasyon sa amon barangay. So dudurugin ka salamat sa inyo sa suporta nga gitugro mo sa amon nga barangay. Nagpasalamat kita ko sa ating gobernador nga dyan nga plaza dyan ay daw may budget ang kay Gob ngay mo nga kabalport para nga may mga kalamidad gani pwede ma-evacuation center ka mga tao sa tanan-tanan nga ginbulig mo Gob sa mga scholarship mo dyan sa barangay Ikupok. Duro niya nakagraduate gani salamat gid no sa bulig ka provincial government. Glabi na gid sa ating congressman man kay Loren Ligarda. Pasalamat gid ako sa Kaigop nga sa diin tana nagtugro kang barangay project namon riya nga cover gym and recreation center. Amo dya ang primero nga proyekto nga gintugro ni Cobriga sa amon barangay barangay Milyamena. Kag nagapasalamat gid ako kag ang bilog nga pumuloyo ana kani gintugruan kang proyekto nga cover gym and recreation center nga dya hindi ginamon ikaw malipatan kag kinapasalamatan gid namon ikaw pedek sa amon tagipusoon. Nalangga nga gobernadora Kaliwa na Gobernador Rodora Dodod Kadyaw nga sa diin nagtugro kang proyekto diya sa may Kubay Sermon sa amon nga gym covered court tungod nga kung magtag-ururan kung may mga affair diya mabadlayan kami bilang mga barangay official sa pag abot diya kang mga bisita natin. So ginapasalamatan naman man tinalangga nga gobernador Dodod Kadyaw sa pagtugro kadyang covered court nga sa diin mapuslan gid kang amon nga barangay kag tanan-tanan diya nga pamuluyo. So binbihap kang pamuluyo kang Kubay Sermon ako ang andang kapitan nga si Ivan Tilingon nagapasalamat gid kay Gob Rodora Dodod Kadyaw. Duro-duro gid nga salamat. Gob bigyan na mo ang muling namon sa Barangay Takas. Yang proyekto amo diyang tao naman nga evacuation center kay ang Barangay Takas prone kami sa landslide ang baha. Bawal niya salamat animo kay niya nang tawan mo kami ang buli. Kag pagya hindi naman yung malipatan sa amon aboy bagan sa ninyo natuman ang amon handom sa alawin namon handom na may muwad na mitang may evacuation center. So sa liwad Gob duro niya salamat sa bulig. Duro gid nga salamat sa bulig ni gobernador kag ni congresswoman Loren Ligarda kag ni Gobernador Rodora Kadyaw sa iyang proyekto. Walbahal gid ang ana na bulig sa kadya nga tuig kag labi rin gid kadya nga time no ay ga practice ang amon nga mga kabataan. Salamat gid sa inyong gintugro na kanamon nga proyekto ang covered gym nga dya. Walbahal gid ang mabulig na kadya sa mga amon kabataan ilabi rin gid sa amon mga pumuluyo rugya sa barangay Iglina. Di ako tulad ka na nag-indag sa covered court na ginapag-struct para sa mga estudyante ng Valderrama National High School sa intugro dyan through the effort of Governor. So bilang nanay, nakita na kung anong itinanglan ka ng mga kabataan dyan sa Valderrama National High School. So nagpuntanang na may siguro ginaianhan na magka-covered court. Ibahal man ang pasalamat, kaya buhay naman hanggang naman na magka-covered court. Gaasa pagid kami nga padayon pagid ang pabulig ni Digov sa Valderrama National High School para mabuligan ang 1,250 nga mga estudyante diya sa Valderrama National High School. Nagapasalamat ako kanimo sa gintugro mo nga project diya sa amon nga Sitio Tubog sa cover gym nga ginagawa. Raan madayon riya ang pag-obra diso-diso para hindi mapanggang ang ating pagpalangga ang ating barangay sa Sitio Tubog. So, Gob, thank you gid at madung salamat kanimo. Thankful gid ako pang project nga ginatugro ni Gob dya sa Lawaan Central. Sa ngaran kang Central, nagapasalamat gid ako kung bakal kay Governor Rodora Dodod Kadyaw sana pagtugro atensyon sa Central School. So, kay Gob, duro-duro gid nga salamat kag we wish
Governor Rodora Dodot Kadjao a happy birthday and more blessings for the Antiqueños and especially to the Lawaanons and to Lawaan Central School. Thank you. Ako si LCP Marquez, Teacher 3, kang Lindero Kadahog Elementary School. In behalf kang amang principal, kang mga estudyante, kang mga ginikanan, kang darwa ka barangay, Lindero kang Kadahog. Pasalamat gid kami nga bahal para sa amon nga cover gym. Ngagin tugro ni Gob kag ni Congressman Loren para sa benepisyo kung mag-evacuate ang mga taga-Lindir, ikilabi na gid taga-Lindiro nga kung magtabo gani ang suba kag ang alo kag ang dagat gabaha gid sanda regyan. Tidigya sanda ga-evacuate. Durugid nga salamat kay Saliwan. Happy birthday. Ako kapasalamat nga bawal kanya bulig nga gintugro ni Governor Rodora Kadjao. Ya bawal nga bagay sa kabataan, sa mga ginikanan para sa evacuation center kang barangay Lindero Kadahog Elementary School. Gob, salamat gid sa inyong pagtuturo ng mga proyekto. Salamat. Amo yung aging proyekto nga taon ni Gob Kadjao. Di nag-obra man kasunod nga 1 million nga bago-urman nga gintugpo na. Salamat kami man kay Gob nga gin-obra na yung proyekto nga kasada. Our very supportive and the brilliant governor of the Lone District of Antique, Governor Rodora Kadjao, my close friend when I was in Barbasa before. So I'm so happy with this project, the multi-purpose hall, and very beneficial for our students. Thank you, Gov, for your support, and maybe sa future masupport yun as long as you are the governor of the province of Antique. I'm so proud of you. We'd like to thank Governor Dodot Kadjao sa mga projects nga ginatugro na nadya sa amon eskwelahan kay very beneficial gid sa amon nga mga estudyante. Amo dya kadya ang amon nga existing nga ginaubraran nga covered court kag we are so glad nga natuguran kami kadya kay durduro gid ang benepisyo nga ikatugro pa dya kang dya nga project sa mga estudyante kag kanamon nga mga teachers and staff kang school. Thank you very much, Governor. Kay kabay paduro pagit ka project naman anaman very gid ako supportive gid ikaw sa amon nga eskwelahan kag sa tanang eskwelahan kang bilog nga province kang Antique. Thank you very much and more power, Gov. Kag good luck and God bless you. Sa pagpasalamat ako kay Gob ang yung propose na akong setting ang portion ng Provincial Road from San Francisco Norte connecting to Barangay San Isidro. Gob, tulog nga salamat kabay dugangan mo pa dyan ang proyekto naman. Hindi rin na lauan ng anak dyan kay permi hindi kaya rough road ang kalsada, permi hindi ginalao kay malakit ko sa taramnan. Kaya iriligir lang mga sakyan para bus. Bisan ng mga estudyante nga asaka dito sa kalsada. Kung namin nito wire ng pagpamanaw na. Nagapasalamat gid ako kay Gob sa gintugro na nga proyekto diya sa amon barangay. So bali may darwa kami gintugro ni Gob ang amon diya nga evacuation center sa Villafonte Elementary School kag sa amon nga plaza nga ang amon nga multipurpose gym. So duro-duro gid go salamat sa imo nga gintugro nga proyekto para sa amon barangay.